Pan nes i gychwyn hefo hywel dda, do'n i'n gwybod dim byd am perceptorship. Yr unig beth ni'n gwybod oedd bod rhaid i fi wneud o unwaith o'n i wedi gorffen yn y prifysgol. So, ddos i lawr i fan hyn, ges i e-bost yn deud, reit, dyma be ydy'r plan, efo'r holl study days a falle. A gynnu i'n dweud, oh, right, okay, interesting. A wedyn siarad yn ôl wedyn, hefo yn ffrindiau mewn gwahanol bwrdd iechyd. A oedden nhw'n dweud, well, os gynnu ni ddim study days. So, drwy sbiar be oedden nhw yn gael drwy perceptorship nhw, a be dwi wedi gael, dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud y penderfyniad dda. A yr un gorau ar gyfer fi ar gyfer cychwyn yn gyrfa fel nurse. A mae'r gefnogaeth dwi wedi cael dros, wel, o mis Hydref tan Lwan yn briliant. A y gefnogaeth dyn ni'n cael o fewn yr gwaith ac o fewn y dyddiau astudio efo'r perceptorship. A wedyn dyn ni'n cael cefnogaeth am y flwyddyn gyntaf drwy pobl perceptorship, so gallem gofyn am dim gwell.